Дела реза. Нариман, собар лойла. Дела реза хила, Дала ял лойла шу. Тхоьга яхара, тхоьга яхара. Хусейн йижарий ма? Да, тхо ши ваша ву. Йижарий. ЧӀогӀа цхьа дукха дезаш дара, мостагӀа хӀума даима. На дика стаг, на дика адам дара, Дала декъал йойла. Зура. Цо весет ма дара, цунна ма лаьара. Хаза дӀадоьрзуш ду. Массо а хаза орца хьалавелла. Дела реза хила массарна а. Къахьоьгуш бу ша век, къахьоьгуш. Цунна да, да. Дела реза хила. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ волчу Делан Шен цӀарах. ХӀокхахь вай дина хилла долу зуькарлонах хилла болуш болу мел яра. Дика ойланчо дика ойланехь, ладоьгӀучо ладогӀа хилла мел. Къинхетаме волчу Дала вай вайна. Дала вайна барарий тӀера хьалха Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалш, асхьабаш, цуьнан охӀлун мел. Элчанах дӀахӀоттийна оха вайн устазал хьовса, хьовса Ӏовдийна мел вай, хьовса, хьовса велийна мел. Делан элчан тӀера Дала дика дина боху боху. Цу Делан массо устазаш, тӀарикъаташ дешна, маслахьаташ. Делан элчанна Ӏовдий гар хуьлу. Ас къасти Делан шен дуьхьа вай бусулба динан дуьйна а синтем совцийна. Делан дуьхьа суна. Делан дуьхьа дукха вахийна мел вай. Ӏабадан мел вай. Хингина мел вай. Вахийтина мел вай. Делан дуьхьа Эрбортна мел вай. Ӏимранна мел вай. Делан дуьхьа Эдилна мел вай. Делан дуьхьа Хьасуршедна, Табдина, Ахьмадна мел вай. Акбар вариш болуш, дуьнен чуьра эхийта хӀусамаш дӀабирзина эхийта синош, баккхийчу, кегийчу, кхана бара, хашал даккхий массара Ӏамийна. Царна тӀера сагӀа дина, массерий устазий дайш, нанош, йижарий, вежарий, жоьжахати мел вай. Вай массерий дайш, нанош, йижарий, вежарий, жоьжахати. Дала махкахь дисинчу вай бусулбане кечде олуш мел вай, кхузара бусулбане кечде олуш мел вай. Делан дин гӀо деш хилла, Делан гӀайгӀане тӀорсун мел вай. Делан элчанний, Ӏовдийний, велийний, пайхамарий, шапаӀат ца дина болуш болу элчан умматах болу бусулба нах массара. Я Раббана, тхан Дела! Ткъа еш хилла меттиг а хӀотта вай, меттиг а кхочуш вай, къобал вай, дуьне вай. Эггара совгӀат делла вай, цу дуьненан къамелан. Хьайн дуьхьал баьхкинчарна гечделахь, тӀедогӀун долуш хӀума гечделахь. Мухьаммад умматан везан Дела гечдина къинтӀера а вала. Пайхамар. آمين. اللهم صل على مشايخنا الكرام. الفاتحة. Беллачу Дала гечдойла, шу царна Дала къобалдойла. Дерриге а дала дезаш ду вай, марша тӀекхаччалц дӀавахар ю. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق خاتم الأنبياء والمرسلين، وإمام المتقين محمد وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد. Дала Джалла Джалалуху оцу долчу хьадисехь бах боху, дуьйцу вай элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна: «ومن يسر على معسر يسر الله في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة». Цхьа хало тӀе а хӀоьттина, цхьа бала кхаьчча, цхьа сингаттам беана, валаржар хилла, муьлхха чӀагӀо вара. Цхьана гӀайгӀано гатбина болчу бусалба нахана и гӀайгӀа яйя, царна тӀе бала дӀаайба, аша бахьана лелийнехь, Дала бах и, элчане дӀаала бах, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «يسر في الدنيا والآخرة». И санна болу бала дуьненахь а, къематдийнахь а ша шозза байбийр бу оцу нехан. Делан къамел ду и, Джалла Джалалуху. Бакъду хӀара Ӏуди Ӏаббас бераш, шуна ма хаъара. Шуна ма хаъара, шуна ма бовзара. Суна уьш бевза дика хан ю. Дин долуш, деналла долуш. Дин долуш, деналла долуш. Нахана ямарт боцуш, зулам е боцуш. Шен хьажа барамехь шайга гӀо-накъосталла деш меттехь кара а беш, хьабаьхкира тхуна иштта бевзина волуш, шуна муха бевза хаьа цо. Хьовсал, кӀентий, хӀара ваха бохуш ву кхин воккхий кӀант. Дуьнен чохь Дала Джалла Джалалуху ша адам кхолла волла аьлча, малике маьхьарий белира. Ша адам кхолла волла ша аьлча, малике маьхьарий белира, везан Дела, ма кхолла адам. Тхан даар, тхан малар, тхан массо а мас, тхан самукъа, хьо хьехор, хьо тасбихь долуш. Хьуна цхьана бӀаьрг деанчул Ӏайса долуш, тхо хьан маликаш ма ду, ма кхолла аьлча. Шена дика хаьа шуна чул. أنا أعلم ما لا تعلمون, шуна ца хаьа шена, элира Дала. Цул тӀаьхьа адам дола а делла, дӀадоладеллачул тӀаьхьа дика ладогӀа, кӀентий. Адам дӀадоладеллачул тӀаьхьа Адамаш юкъа дега хӀуманаш. Валлар а хуьлу, висар а хуьлу, вер а хуьлу, ваккхар а хуьлу. Бусалба стаг цхьана нахера вала а велла, и бусалба стаг, и волуш болу нах, нах ара а бовлий, Делан дуьхьа хӀара цӀий дитахьара, Делан дуьхьа хӀара стаг витахьара аьлла тӀебаьхкича, вайна гина-кх и, Делан дуьхьа и цӀий дуьтуш гиний вайна. Дала элира маликашка, тӀаккха и меттахь элира, дуьххьара и цӀий дуьтуш долу, и болх вен нис ма беллехь: «يا ملائكتي فانظروا», хӀинца хьовсал шай. Ша кура ло хӀинца, шуна деза бу-кх шен уьш. Шен дуьхьа цӀий дуьтуш ма бу уьш. Дала Джалла Джалалуху вай элча стигала ваккхачу хенахь, стигала ваьккхина ца Ӏийна иза-м, стигала дукха кӀезиг барам бу. ХӀокху латта тӀера хьалхарчу стигала хаццалц болу барам, элча шен къамел билгалбаьккхинарг, Дала мел кхоьллина долчу агӀзурех, уггар маса тӀера долуш долу агӀзур. Уггар маса тӀера долуш агӀзур цкъа а ца луш дӀадоьдуш, 500 шарахь некъ бан беза, 500 шарахь. ШолгӀа стигала оцу хьалхарчу шозза гена ю, шозза йоккха ю. КхоалгӀа стигала оцу шолгӀа стигалалла шозза гена, шозза йоккха, иштта хьалха и ворхӀ стигала. Оьрсийн галактика олу вай, ворхӀ стигала, ворхӀ латта олу вай. И ворхӀ стигала а хадийна, хьал ма вита элча. Жабраил малика, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шена кхин хьаладала, шена Дала пурба делла дац цунна. Хьо воцург адам малик хьаладала дац, хьалавоьду хьо. Ӏарш тӀе хьал ма вита элча, Ӏарш тӀе. И хьалавоьду заманчохь цхьа малик гина цунна бах, Дела воцчун барам доккха, доккха Дела волчу малик гина цунна. Жабраил малике хаьттира цо: «من هذا؟ ХӀара мила ву? ХӀара хӀун ду?» аьлла. «ХӀара малик ву», аьлла. «فاسأله», цуьнга хаттахьа, ما فعله, цуьнан болх хӀун бу те? Аьлла хаттахьа аьлча, оцу малике хаьттира: «Хьан болх хӀун бу боху хьо? Хьо ма чӀогӀа доккха, ма доккха кхоьллина ду хьан Дала. ХӀун ю хьан болх, хӀун бу?» аьлча, Дала шега хаттар дича, Дала шега хаттар дича. ХӀокху латта букъа тӀехь маца адам ду, маца хьайба ду, маца акхаро ю, маца дечиг ю, маца гӀа ду, маца гӀамар буьртиг бу, маца тӀулг бу аьлла шега хаттар дича, бӀаьрган негӀар тухучу сохьтана уьш дагардина цо жоп дала рицкъ дала шен Дала. Инна лиллахӀ, инна лиллахӀ. ТӀаккха элчано хаьттира, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ницкъ ца кхочуш хӀума дуй, хаттахьа цуьнга аьлла. Жабраил малико хаьттира цуьнга: «Хьан ницкъ ца кхочуш хӀума дуй?» «Ду», элира. «ХӀун ду?» «لوجه الله تعالى, لأجل», Делан дуьхьа цӀий дитинчу бахьана долуш ял ца ло шега аьлла. ХӀара вахо, хӀо Уди Ӏаббас кӀант ваха, хьалха а ваьлла, 100 чӀир йитира хӀо Маккахь, 100 чӀир. КӀентий, ойла еш бер. Ялсамане вай муха ца доьлху тӀаккха? И дера вай ялсамане даха дезаш ду дерриге а. Дала гечдийр доцуш долчу къинойх вай Дала лардина. Воккха хьаьжас аьлла-кх, къаддаса сиррахул Ӏазиз, Дала шен къайла тайойла цунна. Кхидолчу метте Дела цкъа хьожучу хенахь, цкъа къинхетаме хьожучу хенахь, хӀо Дела кхуза хьажа Дела аьлла. Кхуза къинхетаме хьажа аьлла. И бехха дийца йиш йолуш хӀума ду иза. Бакъ ду тахана, дог доккха дина а ца долу шу гиша. Аша беш болу болх гича. Дала вайн шу бахьташ Дала лелий, къобал войла, Ӏовда, и санна болу эвлаяаш, ша берриге вай Яхьъя-Хьаьжа бохуш вара, ЯлхолгӀа-Махкара цхьа вели. Шуна гина шарна гина, вайша хила мега иза. И сан дешича вара иза. Цуьнца элпаш доьшуш бохуш велла со, 63-й года вола а велла. Цо ала тхо гуллой, аса хала хан яра иза. Ӏедал чӀогӀа таӀийна, бусалба дин таӀийна а долуш хан яра, аса тхо гулдо ала цу бераш. Шу даккхий хилча, шу нах белхе кхойкхур ду шу. Белхе кхойкхур ду шу, шу даккхий хилча. Хьанех кхана тхан декъ доккхуш белхи бу ала, хьайн кхайкхар да дика эце гӀолахь, дика ца мега дешнаш даккхуш дац хьо. Хьанех кхана тхан йолахь белхи бу ала, хьайн кхайкхар да мангал эце гӀолахь, мангал вуса хьо яц хьо. КӀант, хьайн кхана тхан яа муш белхи бу, сагӀа доккху белхи бу аьлча, хьайга эце гӀолахь, хьайга эце гӀолахь, нехан бага хьоьжур ву хьо. И хӀун боху дай ала цо. Муьлх велийна. Муьлх велийна, муьтӀахь волуш, муьлх велийна устаз карахь волуш волу стагана, хӀан, и сох вац, хьо вух кхетий? Инкар хир вац, Ӏункар йоккхур ву ала цо. Мурд хир вац, муьрг хир ю хьо, муьрг. Иштта дуьйцу оцу Яхьъя-Хьаьжица пайда эцна ду тхо. Ас цуьнца Ӏилма Ӏамийнехь, со Ӏелам стаг хилар, Ӏелам стаг вац со. МутаӀелим ву со, бакъду, Ӏам латтийначохь ишалла ца еш вай дай кица ду, цуьнан къамел ладийгӀина ас. Сан дайша ва цуьнан кӀант вацара, йоӀ яцара, дуьнен чу вара, да велла висина вара иза. Шен нана ден йиша ваша дацара цуьнан, шен доьзал бацара цуьнан. Иштта цунна бийца аса цел тухуш, цунна моз доккхуш, нахана ховш вара иза. Бежан-ГӀалачу, цуьнан Ӏийнах со цуьнца, цуьнан къамел дела ас. Ӏеламнах и волчу бохуш, церан къамел дела ас, и пайда баьлла суна. ТӀаккха оцу Веза волчу Дала, Джалла Джалалуху, оцу малико, аса шен ницкъ ца кхаччалц хӀокху хьал йо аьлла, и Дала эза елла, Дала оцу йолу декъа дойла шу дерриге. Амин. Дала, Джалла Джалалуху, дуьненан эр декъа дойла шу. Веза волчу Дала шайна ма-товв Делан къинхетамций, элчанца баьлча, устаз берций, ялсаманин некъ дойла шу. Вай дерриге, вай дерриге. Хьан цӀе муха ю? Ӏийса. Ӏийса. Ай, я, хьажа хьагӀийш, оха цунах ваьхьа пайда эцна. Аса герга яра Ӏовде йоӀ Аминат боху. Цуьнан гергарло чӀогӀа долуш вара, цуьнан лерам чӀогӀа беш вара, цига вогӀуш вара. Иштта ахьа ма боху, цуьнан гонахьа хӀума ши, цо цхьа хӀума дийца а дуьйцу, иштта хилла шоккхаш шорта ба бу. Ахьмад, Ӏарби ар бу. Цхьа лом дара кхин. А хьо цу ши кӀант ву аьлча, кхин дийца шу ма долуш. Оццо тоьлла стаг вара кхин. Да, диканаш нах бу бара. Делан дуьхьа, хӀинца и дийцам кӀезиг, и дийцам, бакъдерг нахана цуьнан къайле гучу хилар, гуча а ваьлла стаг вара иза хьалавахьа. ХӀунда аьлча 900 годаш дера пӀелсар де дуьнен чу ваьлла иза, нисчи баьӀши кхочуш, 2000 года пӀелсар латта вара иза. Хожа Ахьмад-Хьаьжи, тӀом бала герга аттехьа бац заман чохь, вай маьрша долу заман чохь, Хожа Ахьмад ахьа ша кош юлур аьлла веза цо. Хожа Ахьмад ахьа кош юлур аьлла. Хожа Ахьмад-Хьаьжа дийцира иза ша юкъахь. И дӀакхелхина шена хезча, холчу веана ша бах. Ша ца гергахь бац, цхьа цӀахь бац ша бах. 2000 год ду иза, уггар чӀогӀа луьра пост йолуш. Делан махкахь, гӀатта, казбал хан ю иза, шу ма хаьа. Холчу веана ша бах, дӀакхелхина аьлча. Президент, ас хӀун дийр те? Ша кош ю, шега весет дина яхьъя. Ша хӀун дийр те? Делахь, болх баьлла дина, дӀа новкъа воху ша, новкъа. 15 пост ша тӀехь волчу хенахь. Цхьана меттехь, хьо хьайна дӀа оцу тӀехь дӀа ваха ша, йо, оцу кош ю вилла. Иштта ду-кх вай. Дела реза хилчунна, элча реза хилчунна, Ӏовда реза хилчунна. Дерг вай, дерг устаз реза вай. اللهم صل على محمد وسلم. Делахь вайга доӀанаш дайтахьара аьлла, цомгуш нах бу дуккха, тахана операци еш берш бу, иштта нах сиркъо берш бу. Цхьана цӀе Ӏайшат ю, важа Ислам ву, важа Рашан ю, иштта Зулай, кхин нах бу, берриг юкъе лоцуш, шайн барт хилчо доӀа дийца. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق خاتم الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين محمد الطيب الطاهرين. Везан Дела, тхо хьоьга кхойкху, хьоьга доьху, везан Дела, хьайн сийдолчу Къуръан чохь, хьайга кхайкха, айхьа жоп луш, билгал яхъ йолуш хилча, хьайн еза тӀесса цӀанца. Я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим, я Малику, я Къуддус, я Саламу, я Муъмину, я Мухаймину, я Ӏазизу, я Джаббару, я Мутакаббиру, я Халикъу, я Бариу, я Мусаввиру, я ГӀаффару, я Къаххару, я Ваххабу, я Раззакъу, я Фаттахьу, я Ӏалиму, я Къабизу, я Баситу, я Хафизу, я Рафиу, я Муъиззу, я Музиллу, я Самиу, я Басиру, я Хьакаму, я Ӏадлу, я Латифу, я Хабиру, я Хьалиму, я Ӏазиму, я ГӀафуру, я Шакуру, я Ӏалийю, я Кабиру, я Хьафизу, я Мукъиту, я Хьасибу, я Джалилу, я Кариму, я Ракъибу, я Муджибу, я Васиу, я Хьакиму, я Вадуду, я Маджиду, я Баису, я Шахиду, я Хьакъу, я Вакилу, я Къавийю, я Матину, я Валийю, я Хьамиду, я Мухьси, я Мубди, я Муиду, я Мухьйи, я Мумиту, я Хьайю, я Къайюму, я Важиду, я Мажиду, я Вахиду, Ахьаду, я Самаду, я Къадиру, я Мукътадиру, я Мукъаддиму, يا مؤخر، يا أول، يا آخر، يا ظاهر، يا باطن، يا والي، يا متعالي، يا بر، يا تواب، يا منتقم، يا عفو، يا رؤوف، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام، يا مقسط، يا جامع، يا غني، يا مغني، يا مانع، يا ضار، يا نافع، يا نور، يا هادي، يا بديع، يا باقي، يا والي، يا شهيد، يا صبور. Везан Дела, воккхачу Дела, хьайн сийлалле, хьайн везан, хьайн воккхалле дуьхьа. Хьайна дукха веза ахь хӀокху халкъе бакъдолу дин кхайкхо аьлла элчан дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь цуьнга доссадолуш сийлаллаш Къуръан дуьхьа. Везан Дела, хьайга кхайкха, айхьа жоп лур ду аьлла, ахь Къуръан чохь тхуна билгалъяьккхина йолуш, хьайн еза цӀе дуьхьа, везан Дела, воккхачу Дела. Цо весет дина болчу оцу наха маршалла де, везан Дела. Везан Дела, воккхачу уьш бацарна а, АллахӀ Дела, хьо цхьаъ веш, хьайн элча бакъ веш. Динца иккхало йоцуш, хьакъедале дог доцуш, дарбане сатуьйсуш, цамгар сатуьйсуш, масанна маршалла де, везан Дела, воккхачу Дела. Я Рабби, везан Дела, воккхачу, хӀокху дуьненчу иккхидар, и уназа бала, хӀокху дегӀашна дӀаайба, везан Дела, воккхачу Дела. Везан Дела, воккхачу Дела, хьайн сийлалле, хьайн везалле, хьайн воккхалле, хьайн азор паччахьалле, везан Дела. Бусалба нах вовшийн безарло, вовшийн башарло, вовшийн къинхетам болуш хилийта, везан Дела, воккхачу Дела. Я Рабби, اللهم صل على محمد. فاتحة. Кхана маьркӀажа ламаз деш вай селхана Рукъет дӀайоьллинчу Со Сулеймане ара волуш, Сулейман тахана вообще чӀогӀа вара. ДӀавахана доцу. Вай юьртара нах шул чӀогӀа дуьту. Сулейман сан ненан шича. Делахь, мел хаза дукха де цара, де. Ага. Дала декъала вел, Юра. Вуй. Сулейман сан ненан шича. Сом и Сулейман хасто грамоте волуш, мел чӀогӀа де цара. Ара вац лидер, но. Девятый ступень. ТӀаккха, хӀей, май бе? Хьан веза май бе? Дала декъала вел кхин. Но зукр отличный дар, дарий? Дела, ма чӀогӀа зукр де цара. Дерес цара. Иштта зукр хӀокху хенахь хилла дац? Дела, дара. Дела, хаза зукр. ХӀара ун даьржинчу хенахь. Дела вузлур. Хьо сидис ма дара вай. Дела, Дела. АлхьамдулиллахӀ. Дела, Дела. Дерес хилла цара. Ӏийса, Ӏумар-ша вогӀийла. ХӀара декъала хиларг зура а тхоьга а яхара, чӀогӀа дика стаг яра, ахь хаза а элира, дика а элира, Дела реза хуьлийла хьуна. Зукр дезаш яра и, зукре лела нах безаш яра. ТӀаккха хӀара бераш а суна а девза, тхан да учитель вара, тӀаккха цара дика, ахь нийса дерг элира-кх, Дела реза хуьлийла хьуна. Делахь и Зухра ирс стаг хилла иза, ирс стаг хилла иза, хӀунда аьлча Веза волчу Дала хаза къинхетаме болуш, дин долуш, денал долуш, комаьрша болуш, иман долуш, нахана дош хеташ, нах безар, наха шаьш безар вартар бахам болуш, доьзал белла цунна Дала. ТӀаккха хӀара доьзал бахьана долуш хийла, доьзал бахьана долуш ялсамане гӀур да-нана ду, хийла доьзал бахьана жоьжахати гӀур да-нана ду аьлла жайна. А Зухра, бакъдерг аьлча, ирс долуш стаг хилла хаза санна. Тахана хӀокху хьабаьхкина болуш болу нах, масийтта бӀе стаг веана хӀокху тахана. Цхьаьллиг цхьа де хӀокху хьадеана долу даг ду, хьай ца вахана ахь, цунна орцалахь, церан доьзална юьхьӀаьржина ахь зерат дахь, хьуна сом лур аьлла вера ца Ӏа вац. Цо дуьнен чу яьккхина хан, цо ша бина белхий бу иза. Цуьнан доьзало бина белхий бу иза. Зухра, бакъдерг аьлча, ирс долуш стаг хилла, Дала декъала войла, Дала ши бӀе Дала войла, везан войла. Дала шен везан Дала йоккхайойла иза. ТӀаккха цул совнаха аса бакъдерг аьлча, хӀокхунга ала ца элира, иза хӀинца ала валлалц хьуна хазахетийта. 100 000 салават дина, иза мел бахьийтина ас цунна. Дела реза хила, Дела реза хила. Иса, хӀинца зуькар ду, снимать ду, ас хӀора дийнахь почти дера оьгӀанна хазар хаза зуькар, хӀокху хилла дац. И Сулейман уьш, вон бевзи уьш, Сулейман уьш ву кхуьртара. Цхьа хан яра хьалха цхьа, 35 шо хьалха. Или Ӏусман вара тхан юьртахь. ХӀинца цаьрчул чӀогӀа дара зуькар. Ӏусман гуш хир ву-кх вай. Дела реза хила. Дела реза хила, Дела реза хила, Дела реза хила. Дела реза хила массарна. Амин. Иштта дарий, Ӏусман, хӀара ву-кх Ӏусман. Мухьаммад, цхьа хӀума ала лаьа суна, дера аьлча, кху варна кху со. ВаллахӀи, Дела ву, Ӏийса, дукха нахана сагӀа деа. Дела ву. Дела реза хила. Дела реза хила. Бесплатно дац иза? Дац. Дела реза хила. Собаре, Майрбек, собаре хьаерза. Хьаверза цкъа. Нах зуькаре боху, нах ахь кхайкхина ма бара, барий. Нах Дела реза хьуна нах хила. Жима дӀахала, жима хьо хаза гайта. Нах хаза, дика зуькар дара. Тоьлла зуькар дара. Дала сий дойла церан. Особенно юха алий вай, жукъу Сулейманца баьхкинарш муьлш бара вуьш? Уьш бара чӀогӀа хаза зуькар дара, Иса, Дела реза хила, Иса. Массарна а хила. Ӏаш. Массо а Ӏаш. Нава, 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 чӀогӀа дара. Дала декъала йойла, Зура. Дала декъала йойла. Дала массара аша хьоьгуш долу къа мел йийр вай. ТӀаккха Хизир-Хьаьжа, зуькарна реза хилийла хьо муха дара, ала? ХӀокху шарахь хилла дац. Аса аьлла-кх и. ЧӀогӀа дика дийцина. Делахь ма хьоле дара. Дарий? Къобалдойла кхеран. Амин. Зура ан дагӀа, дагӀа иштта ду кхуьнан. Амин. Дала декъала йойла. Гечдойла. Вай бен жана массара. Дала декъала йойла. Дала иман собар лойла. Амин, амин. Дала къобалдойла цара, Дала декъалвойла Зура. ЦӀена бусалба стаг яра. Оцу везачу Дала еза хьаша хилла тӀе а висийна. Дала декъалвойла. Дала иман, собар лойла. ТӀаккха хаза тоьлла зукар ди, хаза сагӀа а даьккхи. Дела реза хуьлда шуна а, массарна а. Амин. Амин, амин. Дела реза, Дела реза хуьлда массарна а. Саламбек, Дала сагӀа къобалдойла. Мама Дала декъалйойла, Дала ялсаманин еза хьаша хилла тӀе а висийна. Шен дикалле хьаьжа, хаза орца а даза ма лаьа. Шун мел дукха дезара цунна. Суна хаьа, Дела реза хуьлда.